hendaklah kamu sentiasa dalam keadaan tenang, sakinah dalam setiap keadaan. Lebih-lebih lagi bila dalam keadaan stres, dalam keadaan musibah, dalam keadaan emosi, itu momen yang lebih utama seseorang untuk menjaga as-sakinah, untuk menjaga ketenangan. Walihada diingatkan oleh Allah tentang sifat manusia yang biasanya ajul itu kalau dalam bahasa Arab, kalau ajal itu namanya terburu-buru. Kalau ajul sifatnya terburu-buru, kebiasaannya terburu-buru. Jadi manusia ini sifat semula jadinya punya sifat terburu-buru. Oleh sebab itu diperintahkan untuk mengawal sifat itu untuk tidak selalu dipenuhi. Katanya di dalam Ibnu Katsir ada meriwayatkan, itu Nabi Adam ketika dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, ruhnya baru masuk ke dalam tubuh badannya, dia pun dah terburu-buru nak bangun. Katanya begitu, wa khuliqal insanu min ajal, manusia dicipta itu dengan sifat terburu-buru. Sifat ini ada kepada setiap orang, bukan bermakna karena sifat itu ada kita guna terus, tidak. Justru kita kawal dengan sakinah walaupun ada terburu-buru, kawal dengan tenang walaupun ada terburu-buru. Walihada dikatakan at-ta'anni minar rahman wal ajalatu minasy syaitan. Tidak terburu-buru itu sifat yang disenangi oleh Allah, sementara sifat terburu-buru adalah sifat yang disenangi oleh asy-syaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wal ifada wal istifadah والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Ayat yang ke-11 surat Al-Isra memperbahaskan tentang hal penting di dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Hubungan yang tidak mempunyai sempadan antara kita dengan yang lain adalah hubungan kita dengan Allah. Dengan manusia kita ada batasan, ada masa, ada keadaan-keadaan tertentu. Mungkin nak jumpa hari ini dia tak boleh, atau dia boleh kita yang tak boleh, atau nak jumpa dalam jarak jauh. Tapi dengan Allah Subhanahu wa taala, mahu di mana saja, mahu bila saja, kita boleh untuk berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala melalui doa. Sehingga tidak ada hari atau masa melainkan Allah Subhanahu wa taala mendengar, melihat kepada hamba-hambanya yang mahu berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebaik-baik penghubung antara manusia dengan Allah melalui ibadah di antaranya adalah doa. Itu adalah komunikasi antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala melalui doa. Oleh sebab itu innallaha yuhibbul mulhina fid du'a. Allah itu kepada hamba yang kalau berdoa dia berterusan, yakni tidak berhenti untuk merayu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya di dalam doa ada beberapa hal yang perlu untuk diperhati pada adabnya. Ya, kita dalam berdoa diperintahkan untuk mencari momen-momen tertentu yang mustajab, seperti 1/3 malam terakhir untuk kita berdoa, seperti dalam keadaan sujud, seperti ketika berada di multazam, seperti antara azan dengan bainal adzanain du'aun la yurad, antara dua azan, yakni azan dan iqamah, ada doa yang tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu momen-momen yang dianjurkan untuk berdoa. Tempat-tempat dianjurkan berdoa seperti Baitullah, seperti masjid, ataupun ketika berada di Ka'bah atau tempat-tempat yang mulia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara adab dalam berdoa, memulakan doa dengan membaca alhamdulillah dan salawat kepada Rasulullah. Di antara adab berdoa, yakin kalau doa kita dikabulkan oleh Allah. Di antara adab berdoa, tidak boleh meminta keburukan untuk dirinya atau untuk orang lain. Sebahagian daripada ini yang dijelaskan dalam ayat ini adalah bila orang dalam keadaan marah, atau dalam keadaan tergesa-gesa, atau dalam keadaan tertekan, atau dalam keadaan dia tak boleh kawal emosi, lalu dia
mendoakan kepada yang lain dengan doa keburukan dan mengharapkan yang didoakan itu terkena keburukan. Itu hal-hal yang tidak sepatutnya seseorang berbuat demikian. Kadang-kadang terlepas cakap berdoa kebinasaan untuk orang lain. Seperti orang yang kalau berbuat sesuatu yang tidak baik kepada kita, mengatakan celaka engkau, semoga engkau kena musibah dan seterusnya. Kadang-kadang orang tua marah dengan anaknya dengan kata-kata yang tidak elok, seperti mengatakan, maaf cakap, mengatakan setan ke atau iblis ke atau seumpamanya. Tak boleh mengatakan demikian kepada sesiapa yang kita marah kepada dia, khususnya orang-orang yang ada kaitan dengan kita yang sebagai itu, baik itu anak ke atau saudara ke atau seumpamanya. Fil hadis dinyatakan janganlah la tad'u ala anfusikum wa ala amwalikum. Kamu jangan berdoa keburukan untuk untuk diri kamu dan juga harta kamu, khawatir menepati waktu mustajab sehingga dimustajabkan doa kamu itu terhadap diri kamu atau kepada harta kamu, kalau doa itu adalah doa yang tidak elok. Contoh, orang nak nyalakan dia punya kereta tak nyala-nyala, dimaki atau dicaci wala didoakan itu kereta dengan kebinasaan. Khawatir nanti gara-gara dia punya doa kereta itu makin bikin hal kepada dia. Faham tom? Walihada kadang-kadang kita kalau ada film itu kan, kalau budak itu nakal, betuah punya budak. Tahu kan film apa itu kan? Betuah punya budak. Itu doa yang baik, sangat itu baik kalau seorang itu marah dengan anaknya atau cucunya dengan harapan dengan kata-kata yang baik. Kok mungkin menepati waktu mustajab doa. Kalau doa tidak baik menepati mustajab, boleh jadi itu doa menjadi, apatah lagi kalau doa itu doa yang baik, mestilah menepati mustajab dan juga pasti akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu dalam hal ini wadul insanu bisyarri du'aahu bil khair. Dan seseorang atau manusia itu berdoa keburukan baik untuk dirinya atau untuk orang lain, dan karena tergesa-gesa. Seperti mana dia tergesa-gesa ketika berdoa kebaikan untuk dapat kebaikan itu. Wa kanal insanu ajula, dan sesungguhnya manusia itu sifatnya adalah terburu-buru. Sehingga dalam hal ini diajarkan dalam syariah kita untuk kita tidak mudah tergesa-gesa, tidak gopoh. Allah suka pada hamba yang punya dua sifat. Di antaranya adalah at-tu'adah. At-tu'adah itu tenang, tidak gopoh dalam hal apapun juga. Sakinah. Kata baginda Rasulullah SAW mengatakan, kalau kamu datang pergi ke masjid, datanglah dengan dalam keadaan sakinah, yakni tenang, tidak kopoh, tidak tergesa-gesa, laju-laju. Sakinah. Alaikum bitanni, hendaklah kamu tidak kopoh ketika mendatangi rumah Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab demikian ada seorang sahabat Nabi bernama Al-Ashaj. Ketika datang rombongan bersama dengannya ke Madinah menziarahi Rasulullah. Sampai di Madinah, rombongan ini semua tergesa-gesa turun daripada transportnya untuk masuk ke masjid karena terburu-buru berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga onta mereka, binatang tunggangan mereka tak diletakkan secara rapi, diikat dengan elok karena mereka terburu-buru. Kecuali seorang ini bernama Al-Ashaj. Dia turun dengan tenang, dia ikat onta teman-temannya yang terbiar macam tu, kemudian dia bersihkan dirinya, kemudian dia berjumpa dengan Rasulullah SAW. Boleh kata orang ini mungkin yang last jumpa dengan Nabi berbandingkan yang lain. Maka baginda Rasulullah mengatakan, inna fika khaslatan yuhibbuhum Allah. Kamu ada dua sifat yang disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala, at-tu'adah wal waqar. Ini at-tu'adah tidak gopoh, al-waqar tenang, yakni perlahan-lahan, yakni tidak sampai seseorang itu lepas daripada kehormatan dalam dalam memenuhi keinginannya bila dilakukan dengan gopoh dan terburu-buru.
Oleh sebab yang demikian, alaikum bis sakinah, hendaklah kamu sentiasa dalam keadaan tenang, sakinah dalam setiap keadaan. Lebih-lebih lagi bila dalam keadaan stres, dalam keadaan musibah, dalam keadaan emosi, itu momen yang lebih utama seseorang untuk menjaga as-sakinah, untuk menjaga ketenangan. Faham tak? Walihada diingatkan oleh Allah tentang sifat manusia yang biasanya ajul itu kalau dalam bahasa Arab, kalau ajal itu namanya terburu-buru. Kalau ajul sifatnya terburu-buru, kebiasaannya terburu-buru. Jadi manusia ini sifat semula jadinya punya sifat terburu-buru. Oleh sebab itu diperintahkan untuk mengawal sifat itu untuk tidak selalu dipenuhi. Katanya di dalam Ibnu Katsir ada meriwayatkan, itu Nabi Adam ketika dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, ruhnya baru masuk ke dalam tubuh badannya, dia pun dah terburu-buru nak bangun. Katanya begitu, wa khuluqal insanu min ajal, manusia dicipta itu dengan sifat terburu-buru. Sifat ini ada kepada setiap orang, bukan bermakna karena sifat itu ada kita guna terus, tidak. Justru kita kawal dengan sakinah walaupun ada terburu-buru, kawal dengan tenang walaupun ada terburu-buru. Walihada dikatakan at-ta'anni minar rahman wal ajalatu minar syaitan. Tidak terburu-buru itu sifat yang disenangi oleh Allah, sementara sifat terburu-buru adalah sifat yang disenangi oleh syaitan. Faham tak? Walihada dalam hal apapun juga, alaikum bis sakinah. Wa yad'u al-insanu bisyarri du'aahu bil khair. Ini larangan orang terburu-buru mendoakan keburukan untuk dirinya, rezekinya, apapun juga. Jangan doakan rumahnya kalau bocor, jangan celaka punya rumah, jangan begitu. Khawatir nanti jadi masalah pada rumahnya. Khawatir, hati-hati, mulut ini boleh jadi menepati waktu yang mustajab, jadi masalah dirinya yang menjadi sebab musibah, sebab doa itu tidak baik karena terburu-buru tadi. Wa ja'alna nahara ayataini wa famaha ayatal laili wa ayatan nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adadas sinina wal hisab. Hal ini Allah Subhanahu wa taala imtanna ala ibadih. Imtanna ala ibadih maksudnya Allah Subhanahu wa taala menunjukkan nikmatnya kepada hamba, untuk hamba itu ingat, syukur, taat, patuh pada Allah. Menuntut kepada hamba ingat nikmat kepada Allah dari Allah Subhanahu wa taala untuk patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Sifat mengungkit nikmat, menuntut jasa pada orang lain, kalau antara manusia dengan manusia itu tidak diperbolehkan. Kita berbuat baik kepada orang, ikhlas karena Allah, maka tak boleh kita mengungkit kita punya ihsan kepada orang lain. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kamu jangan batalkan pahala sedekah kamu dengan mengungkit-ungkit pemberian kamu kepada orang lain atau menyakiti orang yang kamu beri. Ingat, aku dah bagi kepada kamu. Diingatkan dia punya jasa. Aku dah bagi rumah, aku dah bagi kereta, aku dah bagi aku. Paham dong? Mengungkit-ungkit apa yang dia buat kepada orang dalam bentuk ibadah, sementara dia buat untuk Allah Subhanahu wa taala, dia ungkit. Kenapa? Artinya menunjukkan kalau dia mengungkit dia tidak ikhlas. Paham dong? Guru dia mengungkit, aku sudah ajar kepada kamu, jangan lupa. Murid mengatakan, aku dah khidmat kepada engkau wahai guru, jangan lupa. Dia khidmat untuk gurunya wala untuk Allah Subhanahu wa taala, karena Allah Subhanahu wa taala. Bila dia mengungkit apa yang dia buat daripada ihsan kepada orang lain, maka ini dia telah gugurkan pahala yang dia lakukan kepada orang lain. Mau sedekah, mau ilmu, mau khidmat, mau apapun juga, haba'an manthura. Susah payah dia mengajar, susah payah dia bersedekah, susah payah dia berkhidmat, habis semua. Siapa bikin habis? Dirinya sendiri. Apa sebab? Mengungkit. Yang punya hak untuk mengungkit seperti itu Allah Subhanahu wa taala.
Namun Allah mengungkit, bukankah Allah Subhanahu wa taala itu mahukan apa-apa daripada hambanya? Mahu hambanya insaf, mahu hambanya taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim menceritakan kepada hamba, alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin faqadarna fa ni'mal qadirun alam naj'al al-ardha kifata ahya'a wa amwata waja'alna fiha rawasiya syamikhat wa asqainakum ma'an furata. Bukankah aku ciptakan kamu daripada air yang hina, aku simpan kamu dalam rahim ibu yang kuat pada waktu yang tertentu? Bukankah aku sediakan untuk kamu bumi untuk kamu hidup dalamnya? Bukankah aku ciptakan malam untuk kamu? Bukankah aku ciptakan siang untuk kamu? Itu Allah tunjuk nikmatnya supaya kita bersyukur. Dia namanya Al-Mannan. Al-Mannan yang maha memberi nikmat dan mahu hamba-hambanya ingat kepada nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi itu milik dia sahaja. Jangan ada sesiapa yang mungkin ihsannya pada orang. Saya. Makan tuh saya nanti dengan habis sepahala semua dulu. Walihada ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam bertanya kepada kaum Ansar, saat Nabi Fathu Makkah, saya ingat, atau setelah peperangan Hunain. Alhasil Nabi membahagikan harta rampasan perang. Orang-orang Mekah dibagi lebih berbandingan orang-orang Madinah. Maka orang-orang Madinah mulai dalam hatinya terusik, Rasulullah dah cenderung kepada bangsanya sendiri lebih daripada kita. Sampailah berita itu kepada Rasulullah. Ya, peperangan Hunain, setelah peperangan Hunain. Kemudian setelah Nabi dengar, Nabi panggil orang-orang Ansar semua. Yang ada daripada Muhajirin hanya Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Maka kata baginda Rasulullah, hai sekalian orang Ansar, apa yang aku dengar berita daripada kamu itu? Kata sebagian yang, apa wahai Rasulullah, apa yang orang Ansar cakap? Aku mendengar bahwasanya kamu mengatakan kalau aku ini pilih kasih dalam pemberian, dan kamu mengatakan bahwasanya aku lebih cenderung kepada kaum aku, yaitu orang Mekah, karena Nabi berasal daripada Mekah. Adakah itu yang kamu katakan? Kata Nabi, bukankah aku yang menjadi sebab kamu memeluk agama Islam? Bukankah engkau dahulu sesat dan kamu mendapat hidayah disebabkan oleh karena aku? Bukankah? Yakni Nabi menunjukkan apa yang dibawa oleh Nabi daripada agama yang mereka dengan usaha Nabi menjadi orang-orang yang beriman. Orang-orang Ansar mengatakan, betul wa Rasulullah, betul wa Rasulullah, betul wa Rasulullah. Kata Nabi, jawab. Kata orang Ansar, nak jawab apa Rasulullah? Kata Nabi, jawablah pada aku, wahai Rasulullah, bukankah engkau dahulu datang pergi ke Madinah dalam keadaan engkau tak bawa apa-apa? Kami yang tolong kamu. Bukankah kamu dahulu tak punya rumah? Kami yang sediakan rumah. Bukankah kamu tak ada harta? Kami yang berikan kepada kamu harta. Bukankah? Memang itu realitinya. Yang tolong Nabi, yang tolong Muhajirin adalah orang-orang Ansar, yang sediakan tempat orang-orang Ansar, yang bantu Muhajirin orang-orang Ansar. Jawablah macam tu, kata Nabi. Kata orang Ansar, tidak wahai Rasulullah, ini semua adalah anugerah daripada Allah dan disebabkan oleh karena engkau. So Ansar tidak mengungkit, tidak mahu, walaupun Ansar berbuat begitu. Khidmatnya, ihsannya tidak diungkit oleh orang Ansar. Enggak, kata orang, semua adalah anugerah. Semua yang kami buat adalah minnah dari Allah, bukan kami yang buat. Ini anugerah Allah Subhanahu wa taala. Baru diberitahu oleh Nabi SAW kepada orang-orang Ansar, wahai Ansar, aku bagi kepada mereka itu harta benda,
mereka balik ke rumah itu dengan harta benda mereka, karena mereka baru mu'allaf, baru jinak-jinak dengan Islam. Aku bagi duit, bagi harta supaya mereka itu tak keluar daripada Islam. Mereka balik ke kampung, ke rumahnya masing-masing, bawa kambing, bawa lembu, bawa kambing, bawa harta. Kamu balik ke Madinah bawa Rasulullah. Mana boleh disamakan mereka bawa kambing, kamu bawa Rasulullah? Masa itu orang-orang Ansar semuanya menangis karena kata-kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Intinya di sini adalah walaupun mereka berbuat banyak untuk Rasulullah, tapi mereka tidak mengungkit. Sebab yang mereka buat adalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Walihada jangan mengungkit kita punya kebaikan kepada orang. Dengan begitu Anda menggugurkan pahala yang Anda buat. Dengan begitu Anda telah merugikan kepada diri sendiri dengan membela hawa nafsu. Aku, problem pada manusia ni aku. Fahimtum? Wa hakadha Allah Subhanahu wa taala yang berhak. Allahul Mannan. Nama Allah adalah Al-Mannan, yang memberi dan memberitahukan. Aku bagi, syukur. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa ja'alna al-laila wan nahara ayatain." Kami jadikan untuk kamu wahai manusia malam dan siang sebagai dua tanda kebesaran. Famahawna ayatal laili wa ja'alna ayatan nahar mubsirah. Kami hapuskan tanda-tanda malam dan kami jadikan tanda-tanda siang. Yakni maksudnya kami jadikan untuk kamu malam supaya kamu rehat. Kami jadikan siang dengan cahaya matahari supaya kamu boleh bekerja mencari rezeki. Di sini Allah Subhanahu wa taala menjadikan masa antara siang dan malam dengan fungsi yang berbeza. Malam untuk rehat dan siang untuk bekerja. Litabtaghu fadlam min rabbikum, untuk kamu mencari rezeki daripada Tuhan kamu. Mencari rezeki daripada Tuhan kamu. Bila di waktu siang bekerja. Nah, oleh hal tidak digalakkan orang itu sepanjang siang tidur. Tidak pula digalakkan orang sepanjang malam bangun. Mestilah malam yang dijadikan untuk rehat, ambil bahagian untuk rehat. Siang yang dijadikan untuk bekerja, pergilah bekerja. Jangan dibalik sistem yang sudah diletak oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tubuh badan ini memerlukan kepada rehat khususnya di waktu malam. Orang tidur malam beberapa jam dengan tidur siang sepanjang hari. Tak sama antara orang tidur waktu malam dengan orang tidur waktu siang. Walaupun masa tidur siangnya lebih lama daripada tidur malamnya. Yang diperlukan oleh badan adalah tidur di waktu malam. Kecuali qailulah di waktu siang lah. Dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala malam ada cahaya bulan, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala siang adanya cahaya matahari. Coba malam-malam terus, siang-siang terus. Apa yang akan berlaku kepada manusia kalau siang tidak berubah, malam tidak berubah? Qal wa li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Dengan ada perubahan siang dan malam supaya kamu boleh tahu perubahan tahun dan juga perkiraan bulan. Macam mana kita akan tahu orang kalau berhutang selama 1 bulan? Macam mana kita mau tahu 1 bulan kalau siang saja? Bila nak berlalu 1 hari? Kalau malam saja. Berarti perubahan siang dan malam memberi manfaat kepada manusia untuk tahu Ramadan, untuk tahu Syawal, untuk tahu haji, untuk tahu bilangan iddah manusia perempuan ketika berada dalam keadaan ketika memerlukan masa untuk membersihkan rahimnya dengan iddah, untuk mengetahui puasa kafarah 2 bulan. Walhasil banyak hukum hakam yang terkait dengan perubahan siang dan juga malam. Macam mana kita nak tahu subuh, zuhur, asar, maghrib, isya? Macam mana kita akan tahu orang kalau dalam keadaan suaminya meninggal dunia iddahnya 4 bulan 10 hari kalau tidak berlaku perubahan siang dan juga malam. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim salli rabbi wa sallim ala
خير المرسلين